IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impannakkelna ni General Manager Marlene Bonilla iti San Nicolas Water District dagiti Agdama a Proyektoda facilities iti nasa ang opisina nga agserbi para kadagiti umili iti San Nicolas. May panggap pa dito kabarong achievements or improvements ni San Nicolas Water District. Kaya't mi nga ipakaammo nga we had our 44th founding anniversary last May. Kat kas may isang activity nga naangay in celebration of our anniversary, we had the blessing of some of our facilities, one of which is a new reservoir in Katuging, which will serve barangays 16 to 21. Another well or source in Barangay 1, wherein this will give additional water supply to barangays 1, 15, 14, 13, and 12. We have also a solar panel installed in our office. And last May, we have also solar panel installed in one of our reservoir in Barangay 19. Then also we have the SCADA, which tekonada nga supervisory control and data acquisition for real-time monitoring of pump operation. Dito'y nga ma-monitor, Sir Lawrence, no kasano nga te operation dagiti pumps mi. At damaysan nga na-installan iti daytoy. Kat hopefully this year, maikan manon DJ duwa nga pump mi. Imbatad na, adak kilaun ay aparabor ni Apo tinagunod da iti maika-40 ket upat anibersaryo iti Water District ken agtultuloy iti serbisyo da para kadagiti umili. Naragsak kami ta may patungpal amin dagiti plano ni San Nicolas Water District through the combined efforts, support of our Board of Directors, ken kangrunaan na dagiti empleyado iti San Nicolas Water District. Kabayatan na nasirmata iti Agdama General Manager di kinaprogreso ti San Nicolas Water District nga awan sarding na ang mga papa ay tinapita sa serbisyo no danom iti pagsasaritaan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.